Ko te 16 o Hūrae tēnei rā, anei ngā taioro o Te Tai Rāwhiti. Ki Ngāti Porou, kua whakawhiwhia e Hine Tamatea Marae ki te 40 mano tāra nō Trust Tai Rāwhiti hei whakatika i te papatūnga waka me te pūnaha rerenga wai i raru i te huripari Gabrielle. Ki Tūranganui-a-Kiwa, he pūtea Trust Tai Rāwhiti hoki kua whakawhiwhia ki te Tūranganui Schools Māori Cultural Festival He 18 mano tāra hei tautoko i te huringa tau 40 tau o tēnei hui kapa haka. Ā, ki Te Matau-a-Māui, ki Heretaunga, i pā tētahi ahi nui ki te whare o Heinz Watties inanahi rā, engari e ai ki ngā kaipatu ahi, kāore tētahi i whara. A kāti, koirā ngā taioro o te wā, nau mai anō ki Kaputairāwhiti. E rua ngā kēmu whutupōro whiringa toa mana nui i tū ki Te Tairāwhiti i ngā rangi whakatā. Heoi, ko te kēmu i waenga i a TVC me Waiapu ka aro nuitia e tātou i tēnei rā. Ahakoa kāore anō a TVC kia hinga i tēnei tau, kāore a Waiapu i tuohu, i whakaae hoki rānei kia māmā noa iho ai te wikitōria. Anei a Paora Brooking nō te reo irirangi o Ngāti Porou. After heavy rain had drenched the region overnight, TVC with home advantage would kick off the 2025 Ngāti Porou East Coast Men's Club Rugby Final. It would only take a couple of minutes for TVC to get the first points on the board. A penalty to first five to Kahukio. After taking an 8-0 lead into the halftime break, TVC would then open the second half with a try to right winger Tawhao Stewart, extending their lead to 13-0. Kiel would add another penalty, pushing the score to 16 0 before Waiapu finally found their way to the try line late in the second half with a try to right wing replacement Tihei Ture. Another penalty to TVC would push their score to 19 5 before a couple of players from TVC would be sent to the bin late in the second half, giving Waiapu hopes of a late comeback. Waiapu fighting back with a try to replacement lock Gabe Tikani, but time was their enemy, with TVC hanging on to take the win and hoist the Rangiora Keelan Memorial Shield as 2025 Ngāti Porou East Coast Club Champions. TVC! Ki ngā tohu huarere ināianei, he rangi kapua i te ata me te ua kōpatapata, ka mahana haere i te ahiahi, 17 te pā mahana teitei. Ki Tūranganui-a-Kiwa ka ua i te ata, ka pai ake te rangi i te ahiahi, 20 te pā mahana teitei, ā, ki Te Matau-a-Māui ka kapua haere te rangi katoa, 18 te pā mahana teitei. A kāti, ko te tūmanako ia, ka whītikina tonutia koutou i te rā, ko Kaputairāwhiti tēnei, noho ora mai.